Битарты Вячеслав ма кусӕг балцы ацыд Мӕздӕджы районмӕ дӕр. Ахӕм къуыри нӕй, ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ куыст ацы районимӕ ма бабӕтта. Республикӕйы разамонӕг ӕркаст, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы объектты уавӕрмӕ. Цы бабӕрӕг кодта ацы сахатмӕ, уый нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат. Ныртӕккӕ немӕ ис комкоммӕ бастдзинады ӕмӕ йын ныхасы бар дӕттӕм. Марат, табуафси, ацы сахатмӕ Мӕздӕджы районы цы хабӕрттӕ ӕрцыдис, уымӕ дӕм хъусӕм. Феликс, дӕ бон хорз! Ныртӕккӕ мах стӕм Мӕздӕджы Троицкӕйы хъӕуы. Ам нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ис кусӕг балцы. Фыццаг Битарты Вячеслав бабӕрӕг кодта Владимир Богачевы куыстуат. Уый кӕны хъӕууон хӕдзарады куыст, уадзы дзидзайы продукци, фылдӕр та къалбӕстӕ. Мӕймӕ йын рауайы 100 тоннӕмӕ ввахс. Ацы аз Мӕскуыйы цы агропромышленнон равдыст уыди, уым йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста, бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы куыстуат пайда хӕссы бынӕттон продукци уадзынӕн. Уыимӕ ма йе руаджы фӕзынд ноджы фылдӕр куысты бынӕттӕ. С точки зрения, я думаю, республики, это достаточно интересные и важные масштабы. То есть, в принципе, мы одно из первых предприятий республики и, наверное, региона Северного Кавказа, производителей колбасных изделий, ну и мясных колбасных изделий. Вот так вот. Мы поставляем свою продукцию от Республики Дагестана до Краснодарского края. Визит главы достаточно долгожданный, да, мы ждали главу, вот, и сейчас в связи с тем, что, скорее всего, в связи с тем, что мы получили ряд медалей на агропромышленной выставке «Золотая осень», на юбилейной выставке, вот, поэтому Вячеслав Зелимханович как бы решил посетить наше предприятие. Уый фӕстӕ та бӕрнон адӕм хъуамӕ ӕрбамбырд уой Мӕздӕджы администрацийы. Уым бӕлвырддӕрӕй аныхас кӕндзысты, ныртӕккӕ Мӕздӕджы цы ахсджиаг фарстатӕ ис, уыдоныл. Сӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты. Бафтаудзӕн ма уый, ӕмӕ ахӕм кусӕг балц Мӕздӕгмӕ Битарты Вячеслав скӕны фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвылмӕй. Мах нырма дӕр стӕм ам, ӕмӕ уын дарддӕр хабар тыххӕй хъусын кӕндзыстӕм. Ныр та эфир Феликс Дӕбар. Эфир. Бузныг, Марат, дӕ бындурон радзырды тыххӕй. Ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсдзыстӕм нӕ радон эфирмӕ ног хабӕрттимӕ. Ӕз та ма уын зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, Мӕздӕджы районӕй комкоммӕ бастдзинады фӕрцы нӕ уацхӕссӕг Гогаты Маратмӕ кӕй байхъуыстам. Ныр та нӕ иннӕ хабӕртты тыххӕй.